Lasi non ground along le arjudam sitame APHLC aphan ke monit atum aning thethelo, aning oilaklo, lapen APHLC along kedo mane ilitum apor kachepanahok chot. Lasi neli last kipu dai abangke, kemang ke nohok adim a-platform along pen le klem sitame aker tangri. Kalima kala. Pini ASDC atum Autonomous State amen pen papleng un-edetlo. Non BJP atum jongsi vandetlo tangte aker tangri le. Ta BJP atum ta van thekthelo. Dei. Lasi non APHLC atum akemang, son ko-an ma kedo. APHLC pen jakong chepalong thekthedetlo. Political power chepalong thekthedetlo. Klem un-elo kante. Ako batai pho throk remdet aphi ke kehaiji pu ke lake mo arjang kangbok lake neli pu dak po. Lasi neli J I Kathar aphan ta sorsa ingtungte, J I Kathar asonthot Karbi ahamphang along ako amen kevang sitame lasonthot akethek le amen to kevang thuna ahirjume neli pilo. Sitame politics anat pen ke alangliphan chiki nangne. Athe alangli abangke kosonlo lo kacharli kethek lapen isi kosonlo administration laso aron aputhak anvet. Ta politics along kopisi hiri nangji ma, power chepadun nangji ma, laso abangke alangli abang knowledge ave, lasi ning oi nangne. Lapen alangli ke arleng kesarlo, arleng kesar aphan ke ilitum ke kachotoi nangji kali, bidi si enpon chot nangji. Lasi neli sitame mo mantune bidi enpon nangkok tahai. Athe alangli inut thekser mati dei. Lasi mo det kechari along ke nelitum dak raijor dor pen jongsi Karbi Anglong along mo sorkar chari longdetlo tangte alangliphan bidi enponji. Tame non amat ke alangli ke arleng kesarlo apot alangli hem dojoi se me oi kimi atum aphan mane politics along mane apor panahok atum mane. Athe election hai un-e alangli a-leadership pen ke. Athe alangli ke electoral politics chinine a-knowledge ave. Labang neli jongdaklo. Lake san, neli le kejong chelo, Sankur arat ta chinilo lake. Lalo lapen hini abangke neli non nangkeleji town election ahut tame dak raijor dor pen penan alongtin town along tame Karbi Anglong along kang place dunji lapen MAC along sitame place dunji lapen neli abangke thurthe election. Neli pi pulo thurthe puke, MAC election neli kethurthe karon ke lahenlo. Je non neli APHLC leadership J I Kathar kejalong neli thekdundaklo. Election tin ta J I Kathar thur-et. Madu ta mane kosonlo. Star campaigner ave, mane MAC ta J I Kathar thurdet, MP ta thurdet, MLA ta thurdet. Jo laso abang nangne, lasi neli Robising Ronghang ke non nangkeleji 26 MAC abang neli thurthe, mesen mesen atum do. Dei, halatum papathurnang, neli party kepangtangji aphan klempo, rat aphan kepajokji asai klemdunpo un-an. Election kethurdet le kam kali, komane atum aphan papathurnang. Halatum aphan archak pidun nangpo. Halasi neli kar-i. Tame neli ta, neli mission abangke anti people party BJP RSS aphan parem longvek nangji pulo ta. Akehai MLA akehai Lurin, Akhil Gogoi akehai kejapon bangso party along nelitum kadokave bang koi ra pho suse nelitum hadak chepa-onglo. Lapen pini pi pusi nelitum chingvaipo nangkok ma labang ke lalo. Patumi hetjong dak Karbi Anglong along bangso party kepangtang ponji aphan, kelang pachari ponji aphan isi approval nangpi-etlo. Halaso approval ke non amat neliphansi Karbi Anglong along in charge nangpekponlo. Lasi pi pusi pini Karbi Anglong along sitame Akhil Gogoi keja party dak kengkam nangpachejo nangkok ma pulo tangte, ilitum Karbi Anglong along kadokave ta chinilo, ningkan ingkoi soselo. Dak council along punoi, assembly along punoi, mate ha parliament along punoi, lapen dak town committee along punoi, LAMPS along punoi, inut ta opposition elected avepin. Lasi laso apot kopi pusi nangcheman longpo ma pulo tangte, ilitum Karbi Anglong along opposition party pu kachekrong atum un-an aphan, un-an rat aphan japo, kejutsi abangke Tuliram Ronghang, mate BJP RSS akeng isi damrong mati. Laso apotsi, pini Karbi Anglong along, abatai batai, a-election kedo sitame, pini BJP RSS aphan keparem un-edet ke lahelo. Pini BJP RSS atum ningkan ingkoi Karbi Anglong along nangcharidet pen opposition inut ta elected kavedundet ajok, pini Tuliram Ronghang lapen Himanta Biswa Sarma atum aning kehang aling si Karbi Anglong along sai keklem. Pini ilitum thekdam longlo. Pini town committee mane mate municipal bo Karbi Anglong along election kepave ningkan nerkep plenglo. Lapu tangte lake, ilitum Karbi Anglong along ke, ilitum Karbi Anglong ta democratic adet si kedo. Indian adet along si kedo sitame Karbi Anglong along ke ningkan ingkoi ke democratic adet kalidet. Nangkeman tanglo. Democratic aphan ke totally si mane, kosonlo, ban detlo, mane kavedet asonlo. Athe opposition, APHLC kache-o ke neli jongjong ning kehang pen kache-o kali. Rat si kache-olo APHLC along pen ke. Lasi rat atum aning ke-oi halaso neli ta kangjinso un-e si pini neli mena sitame APHLC asong along che-o nangkok. Athe kopi pusi che-o ma pulo tangte APHLC asong aphan ke kadokave Karbi Anglong arat ta chinilo. Penang apor ahut rat atum aning chethepiklo. Ilitum thekdam longji, APHLC atum komantune dharna kedo, sit and demonstration kedo, halaso collection box do. Arni adap 11 baji pen laso donation box bikoklo putangte carton penji ke hodi. La bikok putangte arni kangsam 3 baji an putangte halaso donation box plengthok mati. Pi pulo putangte rat atum aning nangkachethe, je laso party, rat aphan klempivekji, klempi pameji pu aning nangkachethe ajoksi pini hala an keklem. Dei, lapen nelitum leaders atum mantune bhari bhari a-program kebi do. Halaso nelitum along pen tangka dorde sitame rat atum nangpadordedet mati. Lake pilo putangte rat aning nangkachethelo. Sitame laso aning kachethe rat atum pini amekri kejang abang ke neli ta chingjinso un-e. Pi pusi chingjinso un-e ma pulo tangte rat atum pu an aning nangkachethe. Bang chongdat chot, me jangre han chojor chot, lo han chojor chot atum sitame poisa nangkachirungju, nangkachipiju. Ta pini laso party atum kopi apot dinghak ta. Pini kachetonte. Social media along kaike kachebhong. Ha social media along un-an lam chepangjarpo, keklem rapet angbong song hijan a-leader angbong. Ha dak chetong prong putangte kachemar ko ta delung delung. Putangte kopulo ilitum rat aphan klempo. Lasi neli pudam abang ke democratic adet ke democracy ajakong longvek nai. Putangte non abang ke democracy a-democracy ateng kalidetlo APHLC ke. Democracy chari thekthedetlo, discipline avedetlo. Putangte mo haidet putangte kosonlo rat aphan kecharipo. Non party aning ke chechari thekthe putangte mo det kechari koson mati. Lake checholappo lake. Laso apotsi pini neli le kache-o kalilo, rat atum si neliphan request lo, neliphan si choningrilo, je laso a-party along nangli klemdun nangnelo. Lapen nangli le klemdun sitame nelitum nangcherapdun thekthelo. Pu dak constituency along arat atum neliphan alamthe kevang. Lapen neliphan ta nangkangjinso, nangli tame laso a-party along hem ri chepadoi lapu nangchingjinso duk. Lahei kadokave Sankur arat tame neliphan nangpulo, lasi neliphan nangkangjinso atum halaso nangkipu ateng masi. Tangte neli laso party che-odet pen aphi pulo tangte neli konatlo kedam nangpo. Athe neli tame ha pini politics akengkam nangkachejordun pen ke neli tame rat alam chak do. Neli rat aphan apharlo chejorje. Laso ateng pensi pini ruling atum sitame neliphan nanghangpiklo. Messenger pen nangke-text, phone pen, war telephone pen nangke-call, je nang ladak che-o-etlo pulo tangte nang sungveklo apot ruling along le nangdodunlo puta. Ko-an tame neliphan nanghanglo sitame pi apotsi neli kroikredet. Kekroikre alamthe abangke neli rat amekri, ne halaso party along ruling along neli mena ali pen dunde tame ne rat amekri paham un-e. Apotsi ne rat aphan klempi selang pulo tangte ne duk sung boi sitame isi bak a-platform along dam pensi ne rat aphan klempi nangkok. Mathasi neli ingsi ingkap-etlo je non amat Karbi Anglong along opposition party do-an ke BJP aphan keparemji ajakong avedetlo. Athe ladak keparemji ajakong avedetlo pu neli kepudam abang ke 20 years lo Karbi Anglong along ke opposition party elected members inut ta kave ke. Laso apotsi dak Karbi Anglong along opposition political party do-an aphan ke ning chethe avedetlo. Athe sob Tuliram Ronghang akeng bisi dam ke. Laso apotsi neli last ingsiring chap damlo. Oh, ake hai Akhil Gogoi along damlo tangte halaso asong along pen cherapdunlo pulo tangte dak Karbi Anglong along sitame question lo, BJP aphan chedandun unji pu kematha pensi pini neli Akhil Gogoi along pateboklo, lapen alanglitum neliphan nang respond to amekalo, lapen patumi an abang ke neliphan Guwahati along nanghangsi hadak All Assam District Committee do-an hangsi neliphan tame April nangpachedeng longlo je Karbi Anglong along kami klemji aphan. Lapen komane atum neliphan nangmatha tahai, Robi Singh Ronghang, President, non mandelo Rajordor along Karbi Anglong along. Alangli ko-ansi kam klem pon thekpo. Lapuson nangmatha tahai. Lapen alangli along komat lo tu. Lasi neli pudam abang ke pukhuri alang ke ephong vet kepleng kali. Ibu buni nangklo bom pensi pukhuri alang kepleng. Lasi non nelitum kedamtang laso achiklo tarik 4 arni sitame nelitum bang koi rok pho. Nelitum hadak join dam. Lapen non sitame pini nelitum constituency kethom a-leaders atum latum monit kejoi to saide. Rat aphan chothan un, cho-convince un a-leader saide. Laso apotsi nelitum ning chethe, Karbi Anglong arat atum ta ako option avedetlo, BJP heno pusitame komat aphan lo kacherapdunpo. Athe non APHLC le puta kachebom top ansi faction lap. Pini Congress le atum le puta arnivang si kachejor dam. Tuliram Ronghang along. ASDC atum abang ke lake MLA ahut si lake jutkoklo. Inut banghini pen. Tangte non abang ke ekmatro ke Raijor Dol aphansi nangcholang throngpo ma pusi. District committee mentu lo sengji. District committee abang ke non Sunday arni si nelitum arpu papleng ponpo lapen kavelang adim abang ke nelitum weekend bi ponpo lapen nelitum laso non la Sunday arni kachebak an laso a-team atum abang ke nelitum angdi si klem pon rapetpo Karbi Anglong along kachetak ponji aphan. Lahenlo lasi neli pini APHLC pen kache-o pon alamthe ke lahenlo, nanglitum kadokave ta nangchinilo, neli 2019 pen 2026 an ke APHLC along neli kachesong pu amen along dodunlo, lapen halaso kachesong amen along chunji mene pu ta chun-edetlo. Election kerem abang ke rat ta aning ave lapen neli ta aning ave. Sitame election kerem chot ta kalilang. Leader angbong kaike amat kachebhong, kaike amat social media along kachetengkheng, lapen kachetur kachesak halaso a-faction laso atomon langno nangkejap kedokok pusi pini rat atum ta